Tơlôt. Tơlôt. Bơ̆t lah, bơ̆t lah. Tơlôt. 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 Tơlơi lah, ê kơpel pia lah đôi. Čă pơtŏ pơi lah, ê čă mơ̆n lah đôi. Tơlôt, tơlôt na. Tơlôt. Tơlôt. Atiat mơi pă priah lơm tih lah yang ha. Tlâo ki. Lĕ mơi priah si. Weh, lemah kơ. Weh, berikut weh tui. Ê, mẹ kaka weh leo la tui chư. Mẹ atiat tui đai peh lui mai ñu puai rim. Ñu puai cha cha ñu mơ̆n la tui đai. Ơ, la liat tai, ê, leo đe la yang a. Ka tui, ha tui, ê, la yang a. Ơ, la. Tikar, tikar, dơ̆ng wai, tikar. Kat, kat dơ̆ng, kat dơ̆ng. Tañ kar nơ. Pơngan wa. Tañ wa, hlăk kuai nơ. Aduh, em trâu pơma nơ. Gơ̆t, gơ̆t, gơ̆t wa. wơ̆t pơ. Adoh pơ, đăt pơ. Mă anai. Ñu lah adoh hai. Adoh pơ hai lah. Kơr. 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 Thôi, mơ̆ ƀơi mơ̆n ah. Biă lah, mơi em čă čê đôi yơh. Nê wai. Riam yơh, ƀu tăt ê lĕ lah. Čă đeng čuang ê yơh mă prang yơh nai lah yơh. Čă đeng ê mă brô yơh lah yơh. Čă đeng ê mă brô mă yơh yơh kơ yơh yơh. Tui yơh mă hao yơh kơ ê. Nah. Tui kĕ mă čă đeng čuang ê năn yơh yơh. Ê đeng bĕ mơ̆ng kơ lŏn ê lah. Yang ih nă yang ah. Kâo kiăng sa boh triu lĕ. Yua tơl. Kâo kiăng sa boh rŭng lĕ. Ê, kiăng wĕt lăn nê rê mơ sot lăn ê mơ ñu bil ê ya la tui đai a. Kâo wĕt ñu ñu kiăng kâo lă kâo ra. Hiam ya ê kiăng mơ ta ê nê wĕt la tui đai a. Ê kiăng ê mơ kiăng ya kâo ƀing ra hiam ra kâo ya la tui đai a. Kâo si kiăng mơi ƀing ra ong mơi. Hâo la kơ. Ơi anai ta đăm tĭng ngă gơ̆t la tui.